sibenaken kebaktin enda, i bas gelar Dibata Bapa si Mada Gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kam guna ngidah kemulian Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jabap, si ngasup ngajarkenca ka man kalak si deban. 2 Timotius 2 ayat 2. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Dibata alu ras kita rende. Pujin man kemulian Dibata. Tuhan Dibata ncidahken keleng ateNa erkelang-kelangken persadan anak-anakNa, e me gereja secara institusi, bage pe gereja secara pribadi. Tep-tep Dibata ncidahken diriNa, ateNa gelah tetap terjaga dingen reh ulina kegeluhen kerina tinepaNa. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu, Kam enggo reh ku tengah-tengah kami, gelah terjaga kiniulin dingen kemalemen ate i bas kegeluhen kami. Amin. Sipuji Tuhan alu ras kita rende. Erjaga kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta selaku gereja, siinget nge maka gerejanta GBKP e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Kuga nge ketutusenta i bas ngkelengi gerejanta, rikut makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah masyarakat. I bas paksa teneng, marilah sigejapken salah lepakta i adep-adepen Dibata. Kam kap surat Kristus, si la itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, siinget nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh ngkelengi keluarga ras masyarakat. Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah keluarga ras masyarakatta? Mari dage siakuken dosa-dosanta man Dibata alu ras kita rende. Berita pengalemi dosa. Dengkehken dage kata Dibata kerna pengalemi dosa man bandu si nggejap dingen ngakuken dosa-dosandu. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina si enggo ngakuken dosa-dosandu. Nina Tuhan, "Nai mate pertendinndu erkiteken dosa-dosandu, dingen erkiteken kam la ngikutken perentah-perentah Dibata. Tapi genduari enggo ipegeluh Dibata kam ras Kristus. Kerina dosa-dosandu enggo ialemi Dibata." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka sipuji Tuhan arah ende-endenta. paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si tersurat i bas Kitap Masmur bindu 139, menaken ayat 1 seh ayat 12. Masmur 139 ayat 1 seh ayat 12, iogeken kami man banta kerina. Kai pe ieteh dingen ikelengi Dibata, i bas Daud nari. O Tuhan, enggo iujindu aku, janah ietehndu kerina kerna aku. Kerina si kubahan ietehndu. I dauh-dauh nari enggo ietehndu isi pusuhku. Idahndu aku, subuk aku sanga erdahin ntah ngadi. Kerina si kubahan ietehndu ka. Ope denga pe aku ngerana, enggo leben ietehndu kai ateku kubelasken. Ikelewetindu aku, alu kuasandu ikawalindu aku. Mbagesa penandaindu kerna aku, lanai terjaka perukurenku si e. Kuja aku lawes, maka aku pulah i bas Kam nari? Kuja kukiamken, maka aku ndauh i bas adep-adepenndu nari? Adi nangkih aku ku langit, enggo Kam i je. Adi aku medem i bas doni kematen, Kam pe i je. Kune aku kabang kempak matawari pultak, ntah ringan aku i bas ingan si ndauh i matawari berngi. I je pe aku itaruhkenndu, i je pe tanndu nge si negu-negu aku. Aminna kupindoken maka ikeleweti gelap aku, ntah terang si lit i sekelewetku jadi berngi. Tapi gelap e pe labo man bandu gelap. Dingen berngi ersinalsal man bandu bagi suari. Suari ntah berngi seri saja nge man bandu. Terjeng jenda katana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ipuji ras ipebadiaken kami gelarNdu, o Tuhan. Tuhu-tuhu igejapken kami kuasa ras keleng ateNdu, tetap mpengasup kami nggeluh i tengah-tengah doni enda. Dikune sekali pe, Tuhan, kami langa banci pulung i tengah-tengah rumahNdu si badia enda. Tapi tek kami, Tuhan, i bas kami ersada muji gelar Tuhan i tengah-tengah jabu-jabu kami pe, tetap kami ngaloken pergegeh si rehna i bas Kam nari. Tuhan tetap mpersadaken kami kerinana i bas kami erkiniteken man Tuhan. Bagenda me ketedehen ate kami, Tuhan. Ipuji kami tetap gelarNdu si mbelin. Bage pe ertedeh ate kami, kerna kataNdu si kentisik nari ialoken kami i tengah-tengah kebaktin enda, Tuhan. Sebab tek kal kami, maka kataNdu kap tetap mpengasup kami, mereken gegeh man kami, nggeluh i tengah-tengah doni si dem alu perbeben enda. Guna si e, Tuhan, ajari kami guna ngertiken kataNdu si nialoken kami i bas wari enda, gelah ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Pasu-pasu kemahenNdu si nipakeken Kam i bas wari enda guna nehken sura-suraNdu. Ngerana dage Kam man kami, o Bapa, sabap kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, tersurat i bas Kitap Johanes bindu 1, menaken ayat 43 seh ayat 51. Johanes 1 ayat 43 seh 51 bagenda katana. Idilo Jesus si Pilipus ras Natanael. Pepagina berkat Jesus ku Galilea. I Galilea jumpa Ia ras Pilipus. Nina Jesus man bana, "Mari, ikutken Aku." Pilipus asalna i Betsaida nari, e me kuta Andreas ras Petrus. Jenari ijumpai Pilipus si Natanael nina, "Kami enggo jumpa ras Ia, si isingetken Musa i bas Kitap Undang-undang, bage pe si isingetken i bas kitap nabi-nabi. GelarNa Jesus, Ia anak Jusup i Nasaret." Tapi nina Natanael, "Banci kin si mehuli reh i Nasaret nari?" Ngaloi Pilipus, "Marilah sinehen." Asum idah Jesus reh Natanael ndahi Ia, ngerana Ia kerna Natanael nina, "Enda me kalak Israel si asli, la lit si palsu i bas ia." Megi si e nungkun Natanael nina, "Kuga penandaindu aku?" Erjabap Jesus, "Ope denga kam idilo Pilipus, enggo Kuidah kam i teruh batang ara." Ngaloi Natanael, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam me Raja kalak Israel." Nina Jesus man bana, "Perbahan Kukataken Kuidah kam i teruh batang ara, maka kam tek man bangKu? Pagin idahndu me kejadin-kejadin si belinen asangken si enda." Jenari nina Jesus man kalak e, "Idahndu me pagi, talang Surga, jenari nangkih nusur malekat-malekat Dibata ndahi Anak Manusia si isuruh Dibata." Terjeng jenda katana. Syalom man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda seh kita i bas Minggu Epipanias si peteluken, si jadi renungen man banta arah tema si isehken i bas paksa enda e me, Jesus Anak Dibata, Raja Israel. Kekelengen ni Tuhan, minggu-minggu Epipanias, minggu-minggu si ibentasi kita, terutama kenca kita enggo ngidah ras naksiken kuga keleng ate Tuhan nandangi doni enda alu mereken AnakNa Jesus Kristus si enggo iperingeti kita i bas perayan Natal. Maka kenca si e bengket kita ku bas minggu-minggu Epipanias. Si enda ertina e me kap Dibata lebih ncidahken diriNa man manusia, gelah manusia nandai Dibata alu payo. Ertina i bas minggu-minggu Epipanias enda ibabai kita gelah reh tangkasna man banta kerna ise kin Dibata si isembah kita e, janah uga kin pengaruhna, uga kin perbahanenna si mbelin i tengah-tengah doni enda, bage pe secara khusus i tengah-tengah kegeluhenta manusia. E maka temanta i bas paksa enda pe merupakan bagian dari pengakuan. Pengakuan sekalak uga ia nandai Dibata. Maka rehna pengakun enda tentuna labo reh bage-bage saja. Pasti diawali oleh bagaimana pengenalannya, bagaimana pengenalannya akan Tuhan. E maka bagi kita misalna ketika jumpa ras sekalak jelma, si akui ia apakah ia e mehuli, apakah ia e melumbar, apakah ia e jahat, ntah pe apakah ia e misalna negatif bas penilaianta, tentu iawali lebe lit pengalamenta ras ia. Lit lebe hubungenta ras ia, seh makana kita sampai pada kesimpulan, oh, ia kepeken mehuli, oh, kepeken ia jahat ras si deban. E maka, temanta i bas paksa enda pe diawali dengan adanya pengalaman, seh maka seh ia ku bas pengakuan bahwa Yesus Anak Dibata, Raja Israel. Perikop khotbahta sekali enda, Johanes 1 ayat 43 seh 51, e me idilo Jesus si Filipus ras Natanael, enda merupakan bagian dari uga Jesus ndilo ajar-ajarNa si pemena. Kenca piga-piga paksa Jesus enggo ndilo Yohanes ras piga-piga kalak guna jadi ajar-ajar Yesus si pemena, tole kenca si e ilanjutken Yesus pemanggilenna, pendilona nandangi orang-orang yang dia anggap layak menjadi ajar-ajar. Dalam hal enda, adi sinen bas perikop enda, e mekap si Pilipus ras Natanael. Perlebe kekelengen ni Tuhan, idilo Jesus si Pilipus ras Natanael, adi ngerana kita kerna pendilo, pemanggilan, ya, tentu dari bahasa sehari-hari, adi ngerana kerna pendilo, tapi konteks kerna pendilo enda, tentu lit piga-piga prinsip si la banci lang harus lit ketika kita ngerana kerna pendilo. Si pertama, lebe harus kita kenal. Baik yang memanggil atau yang dipanggil harus, yang pertama sekali harus ada pengenalan. E maka berbeda kal nge kita ngaloi kalak, ya, merespon kalak si enggo itandai kita, ntah pe si langa itandai kita ketika dia memanggil kita. Oh, si anu, nina misalna, dia memanggil kita dengan panggilan kita sehari-hari, dengan ketika dia memanggil kita sama sekali belum kita kenal, berbeda nge responta. Banci nge tah si kulah-kulah, la si begi misalna. Tapi adi enggo kin memang sitandai, mis nge responta, "Kai? Kai atendu aku?" Pasti bage responta. Jadi banci ikataken, respon kita tentang pemanggilan orang itu ditentukan seberapa dalamkah pengenalan kita. Adi langa bo sitandai kal kuakap responta pe biasa-biasa saja. Bahkan mungkin kita tidak merespon sama sekali. Bage ka me pe ketika kita memanggil, ketika kita memanggil orang itu. Beda nge. Adi langa bo sitandai kal, labo banci bebas-bebas kal kita ndilo ia, me bage. Pasti dengan hati-hati. Ntah aloina nge kari aku, ntah lang ateta. Em adi langa sitandai, kita pe si ndilo ia. E maka baik dari si ndilo, ntah pe si man ndilon, harus punya pengenalan terlebih dahulu. Enda me si idah kita ketika pertama sekali Yesus jumpa ras Pilipus. Maka nina Yesus man bana, "Mari ikutken Aku. Mari ikutken Aku." Enda kata ajakan. Kata ajakan si ipeseh Yesus man Pilipus ketika ia jumpa ras Pilipus enda. Jadi, la sieteh apakah sebelumnya Yesus sudah kenal Pilipus atau tidak, tapi banci siidah dari kata-kata pemanggilan enda, "Mari, ikutken Aku." Banci siidah makna tersirat bahwa sebenarnya sebelum pengenalan Yesus e lebih dari sekedar pengenalan biasa. Adi sinehen arah kata-kata, "Mari ikutken Aku." Tanpa ada embel-embel, tanpa ada pengantar dan sebagainya, tanpa ada hal-hal si deban, langsung to the point, "Mari ikutken Aku." Enda salah sada ciri khas si idah kita arah Yesus. Ketika e kin sura-surana, atena idalankenna, apakah dia mau memanggil murid-murid, apakah dia mau menunjukkan apa yang dia inginkan, langsung to the point. Erkiteken rencanana, sura-surana sudah pasti yang terbaik. Enda adi siperdiateken. E maka bagaimana pengenalan Pilipus nandangi Yesus? Maka ikatakenna, "Kami enggo jumpa ras Ia, si isingetken Musa i bas kitab Undang-undang, bage pe si isingetken i bas kitab nabi-nabi. GelarNa Yesus, Ia anak Yusup i Nasaret nari." Pilipus pun mengenal Yesus sebatas namanya adalah Yesus dan dia berasal dari Nasaret. Adi penandai Pilipus nandangi Yesus, dia mengenal yang ini ada namanya Yesus dan dia berasal dari Nasaret. Situhuna adi siperdiateken dari kata-kata Natanael, banci kin si mehuli reh i Nasaret nari. Situhuna ntah lit nge bage penggejapen Filipus me bage. I Nasaret e kai kin si mehuli si banci si idah i je? Nasaret enda banci igambarken sada kuta si kitik. Sada kuta si kitik, labo terkenal bagelah. Labo sada kota si maju, si banci ibanggaken i je nari, guna banci kita nandai kuta e. Kai kin si banci ibanggaken i je? Kai kin si mehuli rehna i Nasaret nari? Memang dari segi manusia banci saja, adi begi kutana e, banci tah lo kita tek bagelah. Misalna lit sada kuta, si tandai ia anak si enda, anak si anu, rehna i kuta si enda nari, lo siakap berbobot misalna. Kai kin nge si mehuli bas ia nari, bage kira. Tapi banci secara tersirat si idah i jenda maka Filipus labo ngendehen ia i bas kuta si apai nari. Mehuli tah la mehuli, tah berbobot la berbobot kutana nari. Si penting ia reh e Yesus si enggo inubuatken nabi-nabi. Lebih daripada sekedar dia mengenal janari kutana si la berpengaruh sama sekali misalnya. Tapi si itangkapna i je e mekapken enda me si isingetken Musa. Maka pengenalan Filipus pe kerna Yesus. Walaupun hanya sebatas nama dan kuta, tapi nggit kininggitenna ngikutken Yesus e menggambarkan bahwa kepeken pengenalannya akan Yesus lebih daripada sekedar pengenalan gelar bage pe kuta saja. E makana kenca si e, reh nina Natanael, banci kin si mehuli enda lit, istilahna keragu-raguan i bas ia ngikutken Yesus ntah pe mbegi cerita i bas Filipus nari, tapi asum idah Yesus reh Natanael ndahi ia, ngerana ia kerna Natanael nina, "Enda me kalak Israel si asli, la lit si palsu i bas ia." Lit sada statement Yesus ketika menggambarkan Natanael. Mungkin sebelum e lenga bo itandaina Natanael enda. Tapi ketika dia bertemu dengan Natanael, enda me kalak Israel si asli, la lit si palsu i bas ia, megi si e Natanael pe tentu lit bas ia tanda tanya, me bage, "Kuga penandaindu kerna aku? Kuga penandaindu kerna aku?" E makana kai nina Yesus, "Ope denga kam idilo Pilipus, enggo kuidah kam i teruh batang air." Banci ikataken perpulungen si nikelengi Tuhan, sope itandai Yesus pe, sope jumpa pe Yesus ras Natanael, ketika dia melihat satu kebiasaan Natanael i teruh batang ara, adi enda banci iertiken e mekapken ia kalak si tutus ngoge ras mempelajari Kitab Suci. Jadi lit sada tafsir ngataken ja, kalak si kuidah kam i teruh batang ara, menandaken ia kalak si tutus ngoge ras mempelajari Pustaka Si Badia. Kenca bage ikataken Yesus rempet meturah sada pengakun i bas Natanael nari, maka katakenna, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam me Raja kalak Israel." Engkai kapndu makana muncul pengakun enda i bas diri Natanael kerna kai si enggo iucapken Yesus man bana? Dia merasa bahwa orang yang kuhadapi ini adalah bukan orang biasa. Ini adalah orang yang luar biasa, orang yang belum langa pe ietehna, tapi enggo me iangkaina seh ku bas pusuh perukuren manusia. Walaupun kita belum mengenal dia secara mendalam, dia sudah mengenal kita secara lebih mendalam. Seh makana muncul ungkapan e, "O Guru," nina, berarti dia sudah merasa ini adalah orang yang harus kutiru, harus kuteladani ketika dia mengatakan, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam me Raja kalak Israel." Muncul perubahan, perubahan pengakuan. Adi ndai mungkin dia sepele, kai kin si mehuli i bas Nasaret nari. Artinya dia masih meragukan siapa orang yang di hadapannya ini. Tapi ketika ungkapan Yesus e enggo igambarken Yesus, mengubah pemahamenna, mengubah pengenalannya yang tadi secara dangkal, genduari secara lebih mendalam. "O Guru, la terjeng e ngenca, Kam me Anak Dibata, Kam me Raja kalak Israel." Luar biasa kekelengen ni Tuhan. Bahwa kepeken leben nge isiksiki Dibata pusuhta, seh makana kita melihat bahwa Allah itu benar-benar luar biasa nandangi kegeluhenta. E makana nggit ia, arah pengakunna enda menandakan kesiapan hatinya untuk mengikut Yesus seumur hidupnya, menjadi ajar-ajar Yesus. Jenari la terjeng e, guna tole nambahi kininggiten ras mpetetap ukur Pilipus ras Natanael, ikataken Yesus maka, "Labo e saja ngenca si kucidahken man bandu. Kuturiken nge kari kerina man bandu kejadin-kejadin si belinen asangken si enda. Idahndu me pagi talang surga, jenari nangkih nusur malekat-malekat Dibata ndahi Anak Manusia si isuruh Dibata." Luar biasa kekelengen ni Tuhan. La terjeng e ngenca. La terjeng e ngenca. Tapi guna petetap ukur ras pe erbahanca kininggiten Pilipus ras Natanael ngikutken Yesus lanai ragu-ragu ia. Maka enggo itetapken Yesus, "Belinen asangken si e tanda-tanda sengget pagi kucidahken man bandu." Icidahken Yesus pe, ituriken Yesus me, maka ia me si empuna kinirajan surga. Nangkih nusur me pagi malekat ndahi Dibata. Hal enda pagi terang nge man bandu kerina. Ertina Yesus mau menggambarkan bahwa Dia bukan manusia biasa. Dia adalah Anak Dibata. Enda me kari si ialamindu, si igejapkenndu, kenca kam ngikutken Aku i tengah-tengah kegeluhenndu menjadi ajar-ajar. Kekelengen ni Tuhan, bagenda me dalamnya. Begitulah cara Tuhan memanggil orang dengan berbeda-beda. Lain cara Dibata nandai Pilipus ras Natanael, lain ka cara Dibata nandai kita pribadi lepas pribadi. E maka genduari arah renungenta sekali enda perpulungen si ikelengi Tuhan. Uga nge ndia, uga nge penandaita kerna Kristus e secara pribadi di tengah-tengah kegeluhen? Apakah kita mengenal Dia terjeng gelarna, e mekapken Yesus? Apakah kita mengenal Dia terjeng Ia me Yesus lahir i kota Betlehem, si peringeti kami bas wari Natal? Apakah terjeng e ngenca pengenalenta nandangi Ia? Mari sigejap-gejapken perpulungen si nikelengi Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Uga kiniulin Tuhan si enggo banci sigejapken, sialami i tengah-tengah kegeluhenta, seh makana muncul pengakunta, maka Dia adalah Allah yang luar biasa, Allah yang senantiasa hadir i tengah-tengah kegeluhenta, baik subuk kita i bas paksa kesenangen, bage pe i bas kita paksa perbeben. Kin kapndu Dibata e hadir tetap i tengah-tengah kegeluhenta? Iangkaina kita, itandaina kita. Lebih asa si ngasup kita ngukuri kegeluhenta pe, enggo leben itandai Tuhan kita. Ndai pemasmur enggo ngataken i bas Masmur 139 ayat 1 seh 12. Enda rusur enda siendeken me bage lagu, "Jahwe si pepayo aku, tandaindu aku, kundul tah tedis, i japa pe aku la terligen matandu natap. Bicara ku japa pe aku, bicara lawes pe aku, bahkan seh ku doni kematen, ya. Doni kematian sekalipun Tuhan hadir, Tuhan tetap melihat bagaimana keberadaan." E maka enggo jelas kekelengen ni Tuhan. Adi Dibata e guna nandai kita, la lit terligen, la lit terbuni i adep-adepenNa. Kita nge enda rusur menyembunyikan diri kita dari hadapan Tuhan. Enggo kita erdosa misalna, cebuni kita. Enggo kita ngelakoken si latlat, si salah, cebuni kita. Lang adi adep-adepen Dibata, la lit si terbuni mengenai kita. IidahNa nge kita. Bahkan uga keberadaenta pe itandai Dibata. Mungkin genduari enda i bas masa pandemi COVID-19 si lebih kurang enggo 10 bulan si nialami kita. Barangkali mungkin muncul perkataan-perkataan, "Di manakah Tuhan pada saat pandemi ini? Di manakah Tuhan pada saat kami ngenanami perbeben?" Kekelengenta terkena virus corona misalnya. Kekelengenta lit ka si idilo Dibata erkiteken virus enda. Lit ka deba kita lanai banci ya, beraktivitas seperti biasa. Mungkin dengan keterbatasan, dengan penderitaan-penderitaan kita. Mungkin kita bertanya, "Di mana Tuhan? Apakah Tuhan melihat aku? Apakah Tuhan mengenal aku dalam perbebenku si genduari enda?" Mungkin bage lit penungkunen-penungkunen i bas dirinta kekelengen Tuhan. Melalui renungenta sekali enda, mari sitetapken ukurta, la lit si terbuni i adep-adepen Tuhan. Tidak ada yang tersembunyi. Meriah ukur pe kita genduari enda idah Tuhan. Erbebe pe kita genduari enda iidah Tuhan. Sekalipun kita saat ini jatuh, ya, saat ini kita sedang mengalami penderitaan, iidah Tuhan, itandai Tuhan kita. Bahkan Tuhan menyiapkan solusi, Tuhan menyiapkan jalan keluar, pergegeh man banta i bas kita ndalani kegeluhen. Enda si aminken i bas geluhta, maka Tuhan pasti memberikan kekuatan kepada kita. E maka genduari uga nge pengakunta. Apakah pengakunta tetap dangkal sebatas kita mengenal namanya? Tapi mari pada saat ini semakin mendalamlah pengakuan kita. Bali bagi ajar-ajar Yesus si pemena ndai, "O Guru, Kam me Anak Dibata, Kam me Raja Israel." Mari sipebagesi pengakunta man Tuhan, maka Ia kap Raja i bas kerinana, engkuasai kita, mereken si terbaik i tengah-tengah kegeluhenta, la terligen kerina i adep-adepenNa. Yakin dan percaya kita, i bas waktuna pepagi, kita pasti ndatken keterkelinen si mehulina. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, itulah kita yakinkan di dalam kehidupan. Amin. Dibata si masu-masu. Aku tutup. Bujur Bapa si ni Surga, enggo ialoken kami kataNdu i bas paksa. Kam si mpengasup kami, Tuhan, i bas kami ngertiken kataNdu wari enda i tengah-tengah kegeluhen kami. Gelah tangkas man kami, Tuhan, maka Kam kap Dibata si itandai kami, Dibata si dem alu kiniulin, Maha Kuasa, luar biasa, si tetap mperdiateken kegeluhen kami. E maka, i bas situasi kami si la bagi ukur pe, Tuhan, tetap tek kami maka Dibata hadir i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Tuhan, pegegehi kami i bas kami ngaloken kataNdu enda, gelah i bas ndalani kegeluhen kami pe kerinana banci tetap idalanken kami sempurna bagi kata Tuhan. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idul singuda-nguda nari, si sor keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulken arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. I bas keriahen ukurta perban perembakenta ras Dibata, mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palasta guna ersembah, tersurat i bas Roma 12 ayat 1 seh 2. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si runggun. Tupung kita ngendesken persembahenta, sipuji Tuhan alu ras kita rende. Ersada kita i bas pertoton persembahen ras syafaat, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami tetap man Tuhan, erkiteken kiniulinndu man kami, Bapa. I bas paksa enda tanda pengataken bujur kami, enggo ka ipepulung kami sada bagin si lit i bas kami, jenari persembahken kami ku adep-adepenndu. Alokenlah, o Tuhan, persembahen kami enda, la banci ipakeken guna ngelakoken si mehuli, khususna i bas pelayanen i tengah-tengah gerejandu, bage pe guna pembarken beritandu si meriah i belang-belang doni enda. Dingen ajari pe kami makeken pemerendu si tading i bas kami, o Tuhan, gelah banci ipakeken kami alu mehuli sentudu bagi peraten Tuhan. I bas paksa enda pe, Tuhan, ertoto kami nandangi kerina ngawan-ngawan ni perpulungenndu, khususna i tengah-tengah runggun Tulebrayan enda, Bapa. Kam si masu-masu kerina kegeluhen perpulungenndu, Tuhan. Mulai anak-anakndu si kitik denga, KAKR, seh ku orang tua kami Saitun, Tuhan. Tek kami la terligen matandu natap kempak kegeluhen kerinana perpulungenndu. Pasu-pasu berekenndu kiniulinndu, Tuhan, dingen berekenndu kesehaten man kerina perpulungenndu, gelah tetap ia ngasup i bas beraktivitas, ngelakoken pendahinna si tep-tep wari alu tetap ia ndatken pergegeh si rehna i bas Tuhan nari. Tek kami, yakin ras percaya kami maka Tuhan tetap memampukan kerina perpulungenndu guna banci nggeluhken kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan. Pasu-pasu pe pendahin-pendahin perpulungenndu, rikutken pe ras usaha-usaha si nipercayakenndu nandangi kerina perpulungenndu, Tuhan. Berekenlah tetap rejeki si simpar nandangi kerina perpulungenndu, gelah tetap igejapkenna kiniulin Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna pe. Ialokenna kemalemen ate, tercukupina keperlun kegeluhenna, bage pe seh bagi kai si nisura-surakenna. Ertoto pe kami nandangi anak-anak kami si enggo ka memulai guna pelajarenna, aminna gia mungkin secara online, tapi secara daring, Tuhan, tapi tek kami tetap iberekenndu kepentaren man anak-anak kami kerinana, baik i bas tingkatan TK, SD, SMP, SMK, bahkan perkuliahenna, Tuhan. Bahanlah maka i bas keterbatasan-keterbatasan, i bas situasi enda, maka ia arus erlajar i rumah pe, bahanlah makana ia pe tetap pentar, Tuhan, tetap tutus atena, dingen anak-anak kami enda pe banci berhasil i bas kai si nisura-sura. Ringet pe kami, Tuhan, kerna kekelengen kami perpulungenndu si lit i bas keadaan sakit paksa enda, Tuhan. Kam si masu-masu kerina kekelengen kami. Mungkin bas paksa enda ia lit i bas pemulihen kerna kesehatenna. Mungkin lit kekelengen kami si enggo ndekah sakit, Tuhan. Mungkin lit si kote daging kulana paksa enda. Ibaba kami ku adep-adepenndu, Tuhan. Kam si njamah daging kulana. Iberekenndu man bana kesehaten, gegeh si ertambah-tambah, bahkan semangat man bana, Tuhan, i bas ia nggeluhken kegeluhenna. Gelah ia pe, Tuhan, tetap i bas pengendesenna man Tuhan, ialokenna tetap kemalemen ate, jenari ertambah-tambahna pe kesehatenna i bas wari-wari si erkite. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kekelengen kami si paksa erceda ate pe, Tuhan. Enda iendesken kami ku bas tanNdu. Kam tetap si masu-masu ia i bas kecedan atena, gelahna la ia larut i bas kesedihan, tapi tetap iidahna maka rencana Tuhan si mehuli isehkenNdu nandangi kegeluhenna seh makana tetap ia ngasup guna menatap masa depanna bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe, Tuhan, kerna dahin-dahin ras program i tengah-tengah gerejaNdu i bas runggun enda pe, enda pe iendesken kami ku bas tanNdu, Tuhan. Pasu-pasu kerina dahin-dahin si bakal ilakoken, baik i bas pekan penatalayanen, lakon persadan si badia, bage pe kebaktin-kebaktin si deban, enda pe iendesken kami ku bas tanNdu. Tuhan si ngaturkenca kerina gelah kerina banci erdalan alu mehuli. Guna si e, Tuhan, pasu-pasu kerinana serayan-serayanNdu, si erdahin guna ngelai i tengah-tengah perpulungenNdu enda. Subuk pandita, pertua diaken, emeritus, raduken ras kerina pengurus-pengurus kategorial, bage pe ras panitia-panitia si lit i tengah-tengah runggun enda. Kam si masu-masu kerinana, Tuhan, gelah alu kerjasama si mehuli, tetap banci pe ia guna ngelakoken dahin-dahin si enggo iampeken man bana. Bujur Bapa si ni Surga, enda me pingko-pingko kami, iendesken kami toto ras persembahen kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Marilah sibelasken perpadanenta man Dibata. Kam kap surat Kristus, si la itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, siinget nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh ngkelengi keluarga ras masyarakat? Nggit nge kam makeken dirindu maba pusuh ras keleng ate Dibata ku bas keluarga ras sekelewetndu? Erpadan aku, Tuhan, kukelengi me gerejandu, dingen kupesikap me diringku selaku rumah pertotondu, gelah gerejandu ras diringku jadi pasu-pasu man sekelewetku. Guna mpeteguhi perpadanenndu man Dibata, mari sipuji Tuhan arah ende-endenta. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabaken ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Guna pengasup kam jadi kula ni Kristus, selaku gereja si nggeluh si maba ketenengen, kedamen, keadilen ras kemalemen ate ku tengah-tengah geluhndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.